Mvuhˇ nyi geh geh daꞈ jaˇ mehˍ. So waive the $99 annual fee. This is the best reward we've seen so far as flight attendants. We're so happy we can share this with you. So please take advantage of this. We'd love to see you in the air using those bonus miles instead of your hard-earned cash. Grab a brochure and let us know if you have any questions at all. And have a wonderful day. Thank you so much. Awˬ ha htawnˍ hk'aˬ le, awˬ ha teˇ htawnˍ. Chaw laˇ, chaw laˇ. Daꞈ jaˇ laˇ. Mehˍ, Florida lo gaˇ ve mehˍ. Awˬ ma cawˬ lo Miˬguiˬ lo teˇ htawˇ nehˬ leh sheˍ law. Gaˇ chehˇ law, choˬ Florida lo teˇ htawˇ nehˬ leh gaˇ sheˍ law, a g'uiˬ chehˇ lo gaˇ. Awˬ chi leh peuˬ hk'aw ma cawˬ lo Miˬguiˬ lo. Mvuhˇ ve sheˍ Miˬguiˬ mehˍ. Yehˬ pun nu maˇ na pa lo heˆ tuˬ ve mehˍ. Teˇ htawˇ nehˬ leh law tsuhꞈ la ceh maˍ piˇ la ceh le. Yehˬ pun hk'aw, awˬ cawˬ lo Miˬguiˬ lo. Yaˇ ve ve teˇ mehˍ mvuhˇ miˬ. Mvuhˇ miˬ yaˇ ve choˬ Florida lo geh mehˍ mvuhˇ cha caˇ law. Mvuhˇ g'a cha chi nawˬ naˉ awˬ mui fiˇ. Chi geh leh mui le maˇ fiˇ law. Maˇ cawˬ lo maˇ cawˬ lo. Yehˬ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ lo chehˇ. Yaˇ nehˬ awˬ maˇ cha k'awꞈ k'awꞈ law, Florida lo cawˇ jaˇ law. Awˬ miˇ yaˇ ve teˇ mehˍ. Chehˇ laˇ. Maˇ cha cha daꞈ jaˇ law mehˍ, Florida lo kaꞈ leh. 20 minute leh hpehꞈ ceˇ. leh teˇ hpaˍ ngawˬ mvuhˇ e. Kaˇ lo ngawˬ mvuhˇ e, awˬ miˇ awˬ miˇ yaˇ ve te. Tawˇ laˇ nehˬ oˇ hk'e te leh yaˇ e laˇ. Liꞈ hpu tawˇ laˇ nehˬ oˇ hk'e te. Yaˇ ve te. Yaꞈ ve ve mehˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ peˍ g'aꞈ te g'aꞈ miˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ ve ve. Hteˇ paˇ lo kaˇ ve mehˍ teˇ hpaˍ lehˬ. Miˇ kaˇ yaˇ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu. Landy te ce. Yehˬ htaˇ ceh hpehꞈ ve, ngawˬ luˇ nehˬ le ngawˬ hoˇ ve. Mehˍ hteˇ paˇ lo kaˇ ve mehˍ. Ngaˬ nyi a yaꞈ chi pehˬ mvuhˇ hpaˇ geh, teˇ mvuhˇ hpaˇ nehˬ leh laˬ, yaˇ ve ve. Htaˇ chi taˍ te ce, hteˇ paˇ lo. Ngaˬ ve miˇ kaˇ yaˇ ve hk'e ce mehˍ. Yehˬ hpu kuiˬ lo kaˇ ve mehˍ. Yehˬ hpu kuiˬ lo kaˇ ve mehˍ teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ ve mehˍ. Miˇ kaˇ. Taˇ la hk'aw nehˬ. Beautiful. It's all, it's flat. Kaˇ taw ce mehˍ. Hteˇ paˇ lo gaˬ teˇ hpaˍ lehˬ. Gaˬ ve, hteˇ paˇ lo. A lo, a lo miˇ kaˇ hk'aw. A lo, yaˇ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ. Yaˇ gaˇ ve mehˍ. A chi naˬ yehˬ hpu kiˇ teˇ g'aˇ lo geh chi lo yehˬ hpu kiˇ, hteˇ paˇ ve yehˬ hpu kiˇ nu lo yaˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ tawˇ la hk'aw nehˬ le ngaˬ leh leh. Please remain seated with your seat belt fastened until the seat belt sign is turned off, and keep the aisles clear of all carry-on items. Take a moment to check your seat back pocket for any personal items, like tablets and cell phones. When you open the overhead compartment, be careful, as items may have moved in flight. And thank you for choosing American Airlines. Bye bye mehˍ, gaˇ ve mehˍ teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ paˇ lo.